Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe turpuk jamita di bagasan minggunta sadari on, hujaha ma di hita Psalmen 124 ayat 1 ro di 8. Psalmen 124 ayat 1 ro di 8 atau Mazmur 124 ayatnya yang pertama sampai ayatnya yang ke-8. Songon on ma didok disi, hujaha ma di bagasan bahasa Batak. Ende hananangkok sian si Daud, aut unang Jahowa mandongani hita, sai i ma didok Israel. Aut unang Jahowa mandongani hita, uju hehe jolma mangalo hita. Sai ngolungolu hita bondutonna, uju i di panombo ni rimas nasida dompak hita. Sai na aupon ni angka aek do hita uju i. Sai na boluson ni batang aek i do tondinta. Sai na boluson ni angka aek na marhasa i do tongon tondinta uju i. Pinuji ma Jahowa na so mangalehon hita sisoroon ni angka ngingi nasida i. Nunga malua tondinta i songon pidong, na malua sian sambil ni parsambil, nunga matos sambil i, jadi malua hita. Ianggo pangurupion di hita di bagasan goar ni Jahowa sitompa langit dohot tano on do. Na domu ma tu jamita on. Humulai ma jo jamitangkon sian percakapan ni sada ruas ina dohot panditana. Ala kebetulan ruas ina on nga godang keluhanna huroha huriana i. Pangido ibana ma ingkon mangkatai ibana dohot pandita i. Ro ma ibana, idapothon ma, amang pandita nami, ingkon pinda nama au sian huria on ba. Ndang apala mangolu be haporseaonku ison, ninna ibana rupani. Jadi ro pandita on mangalusi, ai boasa inang? I ma da, setiap saya gereja, sai tersandung do au mamereng. Ai na godangan ruas ni huria i amang, hona manjahai handphonena i bagasan, ninna. Ba i do ate, ninna pandita on. Boha muse? Mengelompok-mengelompok do huida ruas on. Godang na mura tersinggung. Ujungna mengelompok isan, mengelompok ison. Gabe sai godang hubege angka hata-hata na so pas. Jadi i do mambaen amang, paloas ma au pinda sian huria on, ninna. Jadi ro ma pandita on mandok, boti ma i. Sebelum pinda ho, boan ma jo aek na i bagasan galas on na, ninna. Ibaen aek gok. Mardalan ma jo ho mangalilingi gareja on, pas uju marpungu hita, ninna. Ba ro inanta on, denggan amang pandita, ninna ibana, itiop ibana ma antong galas on. Gok aek. Syaratna, ndang boi, dia do goarna, use manang na otik pe ndang boi. Dungkon i mardalan ma inanta on. Jadi mardalan ma inanta on, itiop galas i torus. Iputar ibana ma gareja on torus buti. Jala mansai manat. Tontu simalolongna, kan tu galas i do torus. Dia nggak mau melihat yang lain. Kalau sempat dia lihat yang lain, ini pasti tumpah. Sehingga dia benar-benar konsentrasi memegang ini gelas terus. Jalan dia terus, jalan. Setelah dia lewati, dia kelilingi semua, ro ma pandita on. Ibereng ho dope inang na mambuka handphone i? Daong be. Ibereng ho dope inang na mangelompok-mangelompok na masipahata-hataan i? Daong be. Boasa ndang ibereng ho? Ai sadihari pe sanga berengonku i, saya sudah konsentrasi dengan gelas ini, biar ini jangan tumpah. Ro ma pandita i mandok, i ma inang. Tu Tuhan i ma bereng. Unang sai holan na hurang i. Tuhan i ma bereng. Sai unang nama sai bereng na mambaen gale haporseaonmi. Naeng dohononku sian i, semua orang pasti punya pergumulan. Tidak ada hidup orang yang berjalan mulus, sehebat-hebatnya dia, pergumulannya pasti ada. Lihat. Boha, ringgas do ho marminggu? Apalagi angka sintua ma jo sinungkun tahe. Boha do, dungkon sintua ho moru do sitaononmu? Lam tamba. Ai so irimpu hian ibana hian songon i donganna i parsermonan. Bah, songon on do hape parsermonan ni HKI on bah. Ninna ibana songon i tong. Nga tamba jo parsoalan jo isi. Nah, naeng dohononku, seberapa dekat pun orang dengan Tuhannya, dia pasti mengalami pergumulan itu. Sejarah Alkitab mengatakan, Abraham punya pergumulan, punya pergumulan. Nuh punya pergumulan, semua juga punya pergumulan. Itu artinya semakin dekat saya kepada Tuhan, itu bukan jaminan saya terbebas dari persoalan. Ai husuru do hamu songon birubiru tu tongatonga ni babiat ini, artinya hidup ini adalah hidup di mana kita akan menghadapi berbagai persoalan dan pergumulan dalam kehidupan ini. Holan on i do, marhite cerita nangkiningan i, boha, tu na hansit i do paberengberengonmu. Manang na barani do ho mamereng tu Tuhan i. Toe, tu angka amanta. Abe, punguan ama on ma jo ate. Bayakkon ma jo inanta da. Boi do bayakkon ho naeng bohina, manang na ison do. So tung inanta ni halak ibayakkon ho da. Sungkun-sungkunku. Dungkon saut ho tu ibana, godang do parungkilonmu? Godang, pintor ni ibana, hatop do i, hatop. Alai boasa bertahan ho? Na Tuhan i nama ibereng, amang. Boha baenon anggo inanta on ndang muba be on. Iba na ingkon sabar mangadopi on. Ai kan na inna do. Artinya saudara yang kurang itu pasti ada siapapun dia, sehingga kalau kamu bergaul, kamu hanya melihat dari sisi lemah dan sisi kekurangannya, maka saudara akan terjebak sendiri dengan persoalan itu. Nah, demikian juga dalam hidup ini. Na mambaen sonang ho do, ndang boi halak aturonmu hombar tu pikiranmu. Ate nang, lansia on, boha. Mangolu dope amanta? Boi do iatur ho amanta hombar tu pikiranmi? Daong. Memang boha bahenon. Ho do na menyesuaikan diri. Na iba na toho nangkiningan ni peper on. Bereng ma dompak ginjang i. Haporseai Jesus i, tuk do i mangaramoti huhut manjagai ho sian nasa parmaraan i. Abe, sonari bereng. Bereng ma dompak Jesus i. I sampingmu do na mambaen juk ni rohami. Bereng ma dompak Jesus i. Lihat, biar jangan kecewa. Di sampingmu do na mangarsahi ho i. Bereng ma dompak Jesus i. Iboan ho do na i parungkilonmi, bereng ma dompak Jesus i. Selesai do? Pamulak ma hita. Na alani do, na malo mandok, ketika kita menghadapi berbagai pergumulan dan persoalan hidup, kita harus berani merubah sudut pandang. Molo ndang barani ho manobah sudut pandangmu, kamu akan susah sendiri dengan berbagai persoalan dan pergumulan itu. Hudok ma da, bangko ni bulu na jonok do. Masiososan. Hea do hansit roham i gareja on, inang? Unang dokkon ndang hea da. Molo idokkon ho ndang hea, sada do parsoalanna, ndang hea ho ro. Alai boha, hansit ni rohami do ingot-ingotonmu? Antong tu ise do berengonmu? Tu Jesus i. Alani unang pinda ho alani hansit ni roham da. Daong ba, tu HKBP nama au, inna imana tong, i beres do. Ai kan i do masalah. Antong boasa gabe torus hita ula? Kamu tidak berani merubah sudut pandang. Selain buat yang berumah tangga. Itulah suami yang terbaik yang Tuhan berikan bagimu. Amin. Sekarang lihat suamimu dari Kristus. Sudah? Siapa di sini yang pacaran? Lihat pacarmu dari Kristus. Jangan lihat dari sisinya. Ai pasti do annon dohononmu, beh, abirong do ibana hape. Nah. Ini pasti. Oleh karena itu sudut pandang ini yang harus saya robah. Makanya kemanapun saya datang, kemanapun saya bergaul, kemanapun saya bersosialisasi, selama saya bisa melihat hidup itu dari sisi Kristus, saya akan survive. Saya akan bisa menunjukkan kualitas diri saya yang sesungguhnya. Apalagi songon halak na porsea au. Alani dohononku ma, ndang adong da i portibi on na boi manusai au manang aha pe taho, ala huboto, saya adalah orang yang ditempatkan Kristus di dunia ini. Dan saya harus hidup seturut dengan apa yang Tuhan mau. Ndang boi ho mangolu hombar tu seleram, ndang boi ho mangolu hombar tu dirim sandiri. Tapi hiduplah sesuai dengan apa yang Tuhan mau bagi kehidupanmu. I do na rumingkot i bagasan ngolu on. Jala i do boi paturehon dirinta be. Ai hudok ma nuaeng, songon do angka parsoalan i di bagasan ngolunta be. Tapi ingat, saudara akan tetap survive. Karena saudara memiliki orientasi hidup baru. Fokusmu bukan lagi dunia, tapi fokusmu sudah menjadi Kristus. Itu sebabnya Paulus juga dalam kitab Roma mengingatkan secara luar biasa seperti ini. Roma 5 ayat 3 sampai 5. Jangan no di jabu dah. Dan bukan hanya itu saja. Kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita. Karena kita tahu bahwa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan. Dan ketekunan menimbulkan tahan uji. Dan tahan uji menimbulkan pengharapan. Dan pengharapan tidak mengecewakan. Karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Nga be. Boi do ho merbegah di sitaononmi? Baen ma jo inang. Piga hali ma hansit roham, tersinggung ho, gabe hona tangis ho ala ni parumaenmi. Cocok do? Piga hali ma ho kecewa? Piga hali ma ho sai tumatangis ala ni angka parsoalan ni ngolu na niadopanmi? Padahal firman Tuhan sekarang, robah fokusmu, jangan lihat yang menyakitkan itu. Unang ingot hata-hata na hansit i. Tapi ingatlah, saya harus bermegah dan tetap memuliakan Kristus sekalipun saya tahu ini berat. Saya harus bermegah karena saya tahu dengan penderitaan ini pun nama Tuhan harus semakin dipermuliakan. Kualitas ni ngolu do i. Alani do halak na bisa bermegah, halak yang tetap bisa memuliakan Tuhan dalam penderitaannya. Dia tahu bahwa melalui penderitaan itulah dia tahu itu artinya ketekunan. Sian penderitaan i do diantusi ibana apa itu tahan uji. Sian penderitaan i do diantusi ibana apa itu harapan. I do umbahen na bereng on, iparungkilon do lam tandaon jolma. Boha do ibana mangadopi sitaononna. Ai adong do jolma holan adong sitaononna, holan na hata ni on ma sipabege-begeon. Anggo au da bah, parseganku nama na mangolu on. Ai boha huroha puang, au ma amanta on ndang huboto be on be. Boan mate nama huida pangalahona i puang, ninna ma na songon i. Ngapain kalah? Santabi, saya harus bilang, apakah kamu kualitas hidupmu akan berkurang hanya karena berbagai benturan di bagasan ngolum? Oh, jangan mau. Ibaen na sai hupaingot ibaen jamitangku parpudi on, pareso jo dirim, jangan-jangan kamu sudah kalah karena benturan dari persoalan hidupmu itu. Jaga ho. Au bah, sebagai pandita au, hudok ma, anggo seleramuna ruas on kan asing-asing do. Jago pe marjamita, atau emang anggo jamita songon i do, ndang pola boha i. Ninna ma na boti. Ia so iboto marjamita, i ma pandita nami on da bah, so huboto do pandita sian dia on. Ia bagak bajuna. Sise ma nuaeng manuhor bajuna i ate. Ninna ma na songon i. Ia so adong ipake manang aha, bereng ma jo ni kaos kaki na i pe amang tahe. Ninna ma na songon i. Jadi anggo au sai hudok do so tu inanta on, hasehatonta do jagaonta. Saya harus katakan, dengan berbagai persoalan pelayanan di tengah-tengah gereja, nama Tuhan harus dipermuliakan, titik. Bah, ula ma ulaonku. Nga be inang. Toe ma boha baenon ula ma ulaonmu songon i na i jabu. Unang gabe dong, anggo au bah. Istirahat ma jo au sabulan on. Bah, dia boi ho istirahat. Manang i dok, aku cuti lah dulu, Pak, ya, masak 1 bulan ini, ninna ma. Ho do hataon ni halak. Harus tahan uji. Ai boha huroha bereng hamuna ma da. Aha huroha na boi diboan ho sian hita? Boha, boi do unang. Dilehon Debata do. Ala boha, siapa yang mampu bertahan itu yang memenangkan hidup. Sarupa do inang, molo intor ro mamereng borumi, unang intor, terima kasihlah Tuhan. Jadikanlah mereka jodoh Tuhan. Jolo bereng jo. Tahan uji do i manang na dang. Udahlah boru, terima jadilah. Biarkan dulu berjuang. Ate dang i? Sebab apa yang didapat dengan perjuangan, Dia akan bisa menikmati itu dengan maksimal. Ai molo mura do dapot, mura do ibolong. Alani perjuangkan. Ai haporseaon on pe ibereng hamuna do. Baen ma jo, molo sude na pinangidomi lewat Debata. Adong tau na marhaporseaon on? Ai na jago do Tuhan i. Tuhan memberikan apa yang kau butuhkan hari ini. Ai anggo keinginanmu do tuan nami na godangan. Ibereng ho baju ni donganmu bagak, sugari baen nian boi hupake songon i ate. Intor ni mana songon i. Keinginanmu do i. Alai ajari ma, Tuhan, terima kasih atas apa yang sudah Tuhan berikan. On ma perubahan sudut pandang i. Ndang sai sude hita dionjar angka na masa i. I do umbahen na ro muse Ulangan 31 ayat 6. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, janganlah takut dan jangan gemetar karena mereka, sebab Tuhan Allahmu itu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Titik. Abe? Ndang hea ho ditinggalhon Debata. Didongani Debata do ho, ndang i do nangkin endemuna i. Dari manakah pertolonganku? Dari Kristus itu. Dia setia, kekal abadi selama-lamanya. Ndang adong na setia sian Ibana. Dia terus akan menyertai kamu. Molo i do Debata na tinandami, i do Debata na nihaporseaonmi i, ia i ma peakkon di bagasan parngoluonmu siganup ari. Abe. Songon i ma na binaen ni parpsalmen on. Diadopi ibana do angka na maol i. Diadopi ibana do angka na hansit i. Hubuat ma jo da dari kisah Daud. Ai sebelum diurapi ibana, ise huroha ibana? Holan parmahan do ibana. Dia hanya seorang gembala. Alai bereng ma, dungkon diurapi si Samuel ibana, intor sae do parsoalan. Ternyata tidak. Allah sudah mengurapi dia melalui Samuel. Tapi dia harus mengalami benturan banyak. Ingkon dipalele-lele si Saul ibana. Gabe nomaden, berpindah-pindah, dikejar, diancam kematian. Bahkan dungkon gabe raja ibana. Diadopi ibana do angka hagogoon ni angka parhuaso na adong di sekeliling ni ibana. Bahkan ingat, sebagai orang tua, dia menghadapi persoalan besar. Aha ma i? Pangalo ni anakna si Absalom. Boha do inang, ipagodang-godang ho dakdanak i laos ian do mangalo ho. Hansit do. Semua keluarga ingin menginginkan seorang anak. Tapi lihat, setelah punya anak banyak rumah tangga yang bergumul hanya karena kehadiran anaknya yang tidak bisa menghormati orang tuanya. Apalagi remaja nuaeng on kan, olo, olo. Adong na tua-tua na pasingot-singot. Mama harus bertobat, Ma. Sadar, Mama. Ini memang sulit. Lihat ini persoalan. Dan inilah yang dihadapi oleh Daud ini. Tapi lihat, aha didokkon ni ibana, jikalau bukan Tuhan. Asa bereng hamuna ma. Barani do ibana mamereng tu pudi aha na masa di bagasan ngoluna i. Jala sada ma didokkon ibana, jikalau bukan Tuhan. Saonari persoalan pribadi dibereng ibana persoalan ni parbangsoon. Ise huroha bangso i? Na niuluhonna i. Bangsa itu adalah bangsa yang dibawa keluar oleh Allah dari perbudakan Mesir. Mereka tidak memiliki apa-apa. Mereka adalah orang terjajah, dibuat jadi bangsa yang merdeka. Kemudian Tuhan juga membebaskan mereka dari kejaran Firaun. Sehingga Laut Mati itu dibelah. Mereka selamat. Lalu bagaimana Tuhan menuntun mereka sepanjang perjalanan padang gurun. Nah, naeng dohononna secara pribadi, dia berani melihat ke belakang, secara parbangsoon, diajak ibana sude bangso i mamereng dao tu pudi jo aha angka na masa. Alani dohononku ma tu hita sonari. Silakan merenung sebentar. Lalu mulailah dulu berefleksi, lihat ke belakang. Bereng jo ngolumi na saleleng on. Tapi saya tidak mau bilang kamu mau saya ajak menghitung seberapa besar persoalanmu. Ndang i naeng dohononku. Unang ma etong-etong hansit ni parsoalanmi, borat ni parsoalanmi. Alai boi do ho mamereng bagaimana karya Tuhan di bagasan ngolum. Ai on kan na tor mura do hita. Imana molo huingot do na baru on amang tahe. So hurimpu hian mangolu on da boha. Boasa holan na hansit i? Dan inilah yang membuat kita malu melihat ke belakang karena kita melihat sisi-sisi negatif. Kenapa tidak mampu melihat bahwa Allah juga adalah Allah yang berkarya bagi kehidupanmu? Molo ndang ala partangiangan da boi gereja HKI, ndang saut ahu tu Amanta on. Ai na ijolonku do ibana hundul, hubereng songon na ganteng. Hape tor masipangkulingan hami, la i do parsautna da boa. Boasa ndang boi berengonmu songon i? Tuhan, saya tahu bagaimana beratnya dulu saya menyekolahkan anak ini. Alai tung disarihon Ho do Tuhan. Dao na dumenggan, boi do anakhon sikola. Tuhan, huboto do songon dia hansit ni sahit ni amanta on na baru on. Tapi mujizat-Mu itu nyata. Ipasupasu Ho do pamatang ni amanta jabunami on. Sehat do ibana nuaeng. Tuhan, 10 tahun kami membina rumah tangga. Ini hampir hopeless, ndang adong be harapan. Alai marhite pasupasum, sorangan dakdanak do dungkon 12 taon. Sai bereng hamu nama. Boha boi do godang dohononmu taringot tu ngolum, molo ibereng ho tu pudi satongkin jo. Alani molo barani do ho mamereng tu pudi bagaimana karya Allah dalam kehidupanmu, saya harus katakan bagi kehidupanmu hari ini, dok ma, burju do Tuhan i. Abe, tiop ma jo da. Sambil bereng, sude ma niop da. Ingot ma bagaimana Tuhan menyelamatkanmu. Bagaimana Tuhan memberkatimu selama ini. Dok ma hata ni psalmen on. Jikalau bukan Tuhan. Amen. Dok jo denggan. Santabi da. Asa tarinungkon jo bagas ni makna na mamereng tu pudi on. Lihatlah ke belakang jauh. Bagaimana rumah tanggamu? Bagaimana keluargamu? Bagaimana pekerjaanmu? Sampai hari ini Tuhan memberkatimu. Dok ma hata ni pemazmur on, sude hita mandok, jikalau bukan Tuhan. Amen. Ala ni Debata nama inang. Anggo ala ni gogom do, ala ni kemampuanmu, ndang adong be na boi. Alani molo barani do mandokkon jikalau bukan Tuhan, maka apapun yang saya harapkan, apapun saya lakukan dalam kehidupan ini, saya akan lihat dan pertontonkan Tuhan itu terus-menerus di dalam kehidupan saya. Alani do di halak na mandok jikalau bukan Tuhan, ndang sanga i madabu tu kesombongan. Selalu do i rendah hati. Baen ma jo hudok ma nuaeng, pintor aha ma huroha na boi sombongkononmu di bagasan ngolu on. Jikalau bukan Tuhan yang berkenan, kamu tidak akan bisa menikmati apa-apa kok. Dan saya harus katakan, gereja ini juga, jikalau bukan Tuhan. Alai bereng hamu do burju do Tuhan i. Saya tahu gereja ini juga adalah gereja yang terus berkarya baut gereja-gereja yang lain. Wah, ala ni hebatmuna do i. Oleh karena itu, jikalau bukan Tuhan, maka tidak ada hal apapun yang membuat saya harus kecewa dalam hidup ini. Saya baca Roma 5 ayat 5. Dan pengharapan kita tidak mengecewakan karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. I ma hebatna. Di tonga-tonga ni sitaonon i, pangkirimonta, harapan kita itu tidak pernah mengecewakan karena Tuhan memenuhi semuanya. Nga hudok nangkin nian, Daud itu. Ise ibana na jolo. Tapi bisa menjadi pemimpin besar. Bangsa itu juga dulu adalah bangsa yang terbuang, tapi menjadi bangsa yang memiliki identitas yang kokoh. Dok ma tu sude bangso i, molo ndang Debata na mandongani hita. Alani naeng dohononku, kalau Tuhan bisa membimbingmu sampai hari ini, Tuhan bisa menolongmu. Apakah Tuhan yang sama bisa menolongmu di masa yang akan datang? Amin. Na alani, na parjolo dohononku ma tu hita sian turpukta on. Seberat apapun pergumulanmu, Tuhan adalah penolongmu. Amin. Seberat apapun pergumulanmu, Tuhan adalah penolongmu. Pemazmur ini sangat menyadari beratnya beban hidup dan persoalan yang dia hadapi. Tapi dia juga mengimani bahwa Tuhan ada di pihaknya. Abe, i do jolo tatiop da. Di pemazmur on, di parpsalmen on, diboto ibana do nga borat ia be. Alai ndang holan boratna i, diboto ibana do bahwa Tuhan ada di pihaknya. Hugoari jo sada-sada persoalanna i. Musuh yang ingin menelan hidup-hidup. Jikalau bukan Tuhan yang memihak kepada kita ketika manusia bangkit melawan kita, maka mereka telah menelan kita hidup-hidup ketika amarah mereka menyala-nyala terhadap kita. Wah, hea dihopi ho na songon on. I nama panonggakna. Sahira na niharat nama iba. Hea do ho diremehkan. Hea do ho direndahkan. Sahira na isoro. Songon i ma pangkilalaan ni parpsalmen on. Huroha na manoro i sian bangsona do. Na manoro ho i hahaanggim do i. Keluargam do i. Ise huroha ho? Baen hamu jo hansit na i. Nga pinatupa na denggan. Kita sudah melakukan yang terbaik, tapi dia datang dengan kemarahannya, sepertinya mau memakan kita hidup-hidup. Ndang hansit hian do. Lalu Tuhan, apa yang bisa saya perbuat? Saya sudah melakukan yang terbaik, tapi kenapa cacian makian ini yang harus saya terima? Jikalau bukan Tuhan. Aut sogari dialo ho, persoalan do. Songon i do i, na mangalualu sai jotjot. Amang pandita, ndang huantusi on. Na parbadaan amanta i jabu inna. Ia husungkun ma, ialo ho do. Ai terpaksa hualo amang inna ibana. Sarupa parbada. Ai ndang mungkin parbada sahalak. Naeng dohononku, ialo ho do na naeng mangkaranto i. Daong amang, tiop ma i. Jala memang i do. Jikalau bukan Tuhan, Dialah yang memberikan kesabaran itu bagimu. Lalu yang kedua, bencana banjir yang meluap dan menghanyutkan. Mazmur 124 ayat 4 na i. Maka air telah menghanyutkan kita dan sungai telah mengalir melingkupi diri kita. Maka telah mengalir melingkupi diri kita air yang meluap-luap itu. Boi do baen hamu na masa-masa banjir ni Jakarta on. Hansit do. Ndang boi bergerak. Sahira naeng lonong iba. Atik pe nunga godang jolma iba i jabuna bertingkat, asa boi ibana i tingkat dua i tonggo hansit. Ndang adong na humansit. Bayangkon ma, air yang meluap itu, itu adalah air yang bisa meluluhlantahkan hidup dalam waktu yang sekejap. Sude boi dibaor. Kenikmatan, kesejahteraan, damai sejahtera, sude mago. Laos na sinimpan i pe boi mago. Ia dope parpsalmen on ma i. Sampe didokkon ibana, songon banjir nama siadopanki, na ro naeng manahop ahu. Hansit na i pangkilalaanna i. Baru na patoluhon, jerat perangkap burung yang menjebaknya. Ayat 7 na i. Jiwa kita terluput seperti burung dari jerat perangkap burung. Jerat itu telah putus dan kita pun terluput. Ahu ndang huboto, ala magodang i huta do ahu. Molo binaen jerat manangkap burung, ipiket buti, holan masuk burung i tu bagasan, ndang boi be lepas i. Jangankan perangkap na songon i, garu na pangke holan aha i pe ibana do kan tahe, lem hau i, holan nempel ibana buti, tidak akan bisa lagi lepas. Jadi on pe nga situasi na songon i. Dia sudah terhimpit, dia sudah terjerat, alai ala ni Debata boi ibana malua sian jerat na songon i. Bah. Dia ma borat persoalanta. Sian parpsalmen on. Dok ma. Etong ma sada-sada i non. Goari ma persoalanmi. Saonari. Hudok ma tu hita. Kalau Tuhan adalah penolong kita, maka yang pertama, hujaha ma di hita Mazmur 121. Nyanyian ziarah. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Molo diadopi ho angka sitaonon na borat i, ingot ma. Pandanglah ke langit. Dari mana akan datang pertolonganku? Dari Dia yang mencipta dan memelihara hidup saya. Unang bereng tu portibi on. Unang bereng tu hagogoon di portibi on. Harta, jabatan, apapun yang kamu miliki itu tidak akan pernah bisa menjamin hidupmu. Bereng hamu na, Daud itu seorang raja. Dia punya kuasa, dia punya harta. Alai ndang tusi, pandanglah. Isi do barani mandok, jikalau bukan Tuhan. Baen ma jo inang. Boha, boi jamin hepengmi ho? Boi ho dijamin hartami? Boi ho dijamin jabatanmi? Boi ho dijamin na di portibi on? Aga ro mamereng dongan nuaeng, hudok ma tu hamuna, nga maol pos roha. Bah, hamu ma jo, parpeperon. Bah, pos dope roha mamereng na di lambungmu on. Ese na ibaen do. Berbatas do i. Alai curhat ma ho tu Debata. Luaphon ma sude. Hanya Tuhan yang sanggup menolong kamu. Kan i do nangkin na jaminanna i. Ndang tinggalhononku, Dia setia. Ai adong na setia sian Ibana. Ipaboa ho saonari parsoalanmi tuson, anggo boru Manurung on daba na burju annon ninna. Toho do burju do i, pasti mambege ho. Dung pe annon begeonmu mangasahat be tu na asing. Holan Debata do na setia. Jala hudok ma da, kebutuhan ni jolma kan didengar do. Bah, adong jolma na sanggup mendengar dengan baik? Intor mamunteni do. Ai ndang songon i antong i da, bah. Ai hurang malo do ho antong isi. Ai intor inna do. Anggo Debata, tangihononna do sude. Angka aha na pinarhulonmi di bagasan ngolum siganup ari. I ma na parjolo. Na paduahon, dapothon ma Tuhan i. Matius 11 ayat 28. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Tu ho do undanganna i. Boha, sahat do undangan i tu ho? Sahat do. Oloi ma. Ro ma ho terhadap undangan Tuhan. Molo nga ro ho saonari, bereskan urusanmu dengan Tuhan itu. Boha, beres do urusanmu tu Debata? Saleleng ndang beres urusanmu tu Debata, tu jolma pe ndang akan beres itu. Dia ma i, Tuhan, hapuskan segala dosa dan pelanggaranku. Boi do ho unduk? Molo nga disesa Debata dosam, boi do sesaonmu dosa di portibi on? Ingkon tusi do. Alani pertolongan Tuhan, ketika orang mendapatkan Tuhan itu, menjumpai Tuhan itu, maka kita harus yakin bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang akan terus menyertai hidup kita setiap saat dalam kehidupan ini. Ai na diiringiring do hita, na didongandongani do hita. Alani do umbahen na hudok nangkiningan, boha pe taho boratna, Debata ma baen na mangurupi ho di bagasan ngolum. Na patoluhon. Asa boi hita songon si parpsalmen on. Tuhan telah menyediakan jauh dari apa yang kita pikirkan. Tetapi seperti ada tertulis, 1 Korintus 2 ayat 9, apa yang tidak pernah dilihat oleh mata, dan tidak pernah didengar oleh telinga, dan yang tidak pernah timbul di dalam hati manusia, semua disediakan Allah. Toho do, hea ibayangkon ho, boi songon on ngolum on nuaeng? Manang ho. Hea do ho marcita-cita tinggal di Jakarta on? Ndang unang i do? Hea do ibayangkon ho boi sarihon Debata sude na di ngolum on? Hea do ibayangkon ho boi songon on ganjang ni umurmu? Hea ibereng ho i? Hea ibayangkon ho i? Hea irancang ho i? Jala dohononku do, apa yang saya terima hari ini, tuani ma ndang songon na hupangido i dilehon Debata. Molo songon na hupangido i, saya pasti kecewa. Alai banyak hal-hal yang tidak saya duga justru disediakan Tuhan bagi kehidupan saya. Au pe ndang hea hutangiangkon au hea gabe preses di HKBP. Holan pandita hian do tangiang ni bapakku. Hape nga sahat tu preses, atik pe lengser nama 2 bulan nai. Alai bereng hamu nama, isarihon Debata do. Songon i do angka amang, ulaonmi, ndang hea ibayangkon ho boi ho mangan sian jala ni matammu. Tapi Tuhan memberikan itu. Artinya, saudara, Tuhan itu adalah Tuhan yang jauh menyediakan apa yang tidak pernah kita bayangkan. Alani boha ma baenonta pola, alani angka parsoalan on, gabe sumurut do ibaen i sude. Tuhan, saya tahu Engkau adalah Tuhan yang selalu menyediakan yang terbaik bagi kehidupan saya. Oleh karena itu, sekalipun hari ini adalah hari yang begitu sakit, penuh persoalan dan pergumulan, saya tahu masa depan akan menjadi masa depan yang lebih baik. Alani bereng ma. Alani inang, molo ibereng ho nuaeng angka gellengmi, tole ma i hatuaonmon. Bereng ma, manatap jala marparpinggol do tangihonon ni Debata do tangiangmi. Gok pasupasu ma gellengmon sude haduan. Amen. Jadi unang be jut ni roha i piaro da. Anggo au ndang huboto bah, molo hubereng bohi ni anakhonpang putus asa do au inna. Unang dohi. Tuhan, Engkau adalah Tuhan yang maha baik. Jauh dari apa yang saya pikirkan, Tuhan pasti berikan kepada keturunan saya ini. Amen. Baru tabo do. Jadi sadihari pe panjou ni Tuhan i antong. Toe ma Tuhan, jou ma au tu lambungmi, nimmu ma. Pola be huroha. Nga pinasahat be, jala nga ni haporseaan. Alani adong dope na borat. Tidak ada, Tuhan adalah penolongmu. Jadi so tung adong annon mulak sian gareja on tong marsak ga. Ate bereng jo sian dos sintua nami jolo an. So tung adong be bohi cemberu. Bersukacitalah. Tuhan adalah penolongmu. Dari jerat burung pun kamu bisa dilepaskan. Dari aliran air yang begitu deras pun Tuhan bisa menolongmu. Dari cengkeraman maut sekalipun. Ya, ada hamu gambaran ni parpsalmen. Na jotjot dibaen di gambar tangan kanan yang kuat i. Ereng ma da. Itogu ma buti. Jala gombaran ni parpsalmen, gambol isop bo. Iboto hamu do gambol isop? Lumpur rawa. Molo lumpur rawa semakin bergerak, dia pasti akan semakin ditelan. Alai bereng ma, Tuhan i manogu. Jadi haporseai ma, seberat apapun pergumulanmu, lihatlah tangan kanan Tuhan yang akan menolong engkau dan membuat engkau dalam suasana sukacita. Amin. Oke. Na paduahon ma sian turpukta on. Berdirilah teguh. Sekali lagi, Tuhan adalah pertolongan kita. Nang pe borat sitaonon ni parpsalmen on, Daud tetap tenang. Seber hamu? Bah. Godang do jolma nuaeng alani godang sitaononna mura-mura stres. Boi dope jumpangan jolma nang godang sitaononna tetap dia tenang. Huboto do da bah, na godang parsoalanni. Alai bereng ma da bah, tetap boi ibana tenang. Jala ndang garasak gurusuk. Songon na hudokkon i do nuaeng, ndang huboto da. Tabereng ma jo ngolu on. Nga godang jolma nuaeng, boi tiba-tiba hohom. Anggo donganmu songon i, tiba-tiba sip. Na boha do nuaeng on, na roha buti. Jadi molo pinangkulingan, boasa hohom ho i da? Toe ma da, boha, godang ni parsoalan on do mambaen i, ndang tardok be manang aha i. Ate amang, boha do. Molo binereng ho nangkin parlasak ni ende i. Boha, hansit do molo hohom i jabu. Dung iba manogotna i, mak. Boi do baenonmu kopi, inna, ndang ilusi iba. Adong do jolma songon i. Alai memang alani sitaononna i do mambaen i, ndang tartaonna be. Jala alani stres ni jolma nuaeng, godang do mura-mura curiga. Au ndang porsea au disi bah. Manang aha pe inna, anggo au horas ma bah. Na manang songon i. Hape so na adong be manang aha. Holan sada dope didok, bereng ma, hata-hatana do i. I ma. Hati-hati hamu, molo nga adong jolma madabu songon i, na malo mandok ciri-ciri ni naung mulai stres do i. Jadi so diula dope manang aha, holan panitia dope dibentuk, alai nga negatif pikiranna. Toe ma, tabereng ma, saut do Natal on manang na ndang. I tor na manang songon i. Hape panitia Natal dope dibentuk. I ma. I ma ciri-ciri na naung stres. Jadi hati-hati hamu bah, so tung madabu hita tusi. Na mangihut, adong do muse jolma nuaeng hon na menghindar sian donganna. Nga ibereng marpungu-pungu, sai hohom laho tu sedu. Sai inna handphone do. Nga i so marpungu idapothon ibana, laho muse tu sedu. Boha, nga mulai adong songon i. Adong dope muse jolma, ibana manungkun, ibana mangalusi. Na boha ma songon i, boha ma songon i. Ibana manungkun, laos ibana mangalusi. Angka ibu-ibu hati-hati. Anggo sadari on bah, hubaen ma jo jabu jo ikan teri, sambal, pake kacang. Alai teri Medan ma bah. Ibana. Laho ibana tu pasar. Sahat i pasar, arga do hape bah. Tahu ma binaen muse. Binaen songon i. Bah. Na sehat do memang na baen. Na naeng dohononku, tanpa tasadari, nga godang sitaonon i menekan hita. Alai anggo parpsalmen on, bereng hamu nama. Tertekan ibana? Daong. Alani do di borat ni angka sitaonon na songon i asa unang mura stres. Berdirilah teguh, Tuhan adalah penolongmu. Na parjolo, jangan biarkan beban itu menekanmu. Unang olo ho idondoni sitaonon i. Mazmur 42 ayat 11. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku? Mengapa engkau gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah. Weh, dok. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku? Mengapa engkau gelisah? Dok, ho paingot dirim. Unang mangkatai ho sahalakmu nimmu. Unang mura-mura hansit roham. Unang mura-mura mandele ho. Unang mura-mura curiga ho. Dengan berbagai persoalan hidupmu, jangan biarkan tertekan. Happy lah. Boasa huroha? Ba holan on i do tong. Ai on do sahitta. Molo tu luar, hira sae do persoalan i sude. Pajumpang dohot dongan. Eh, bestiku inna, mana songon i. Alai mulak tu jabu, ro muse sahit i. Ai bereng hamu? Jadi naeng dohononku, ndang penyelesaian laho tu angka donganmu, laho tu portibi on. Satongkin do i. Alai ho do na tuk menyelesaikan persoalanmu. Lak ro pe ho mandapothon au, amang pandita nami. Aha ma jo hita bah, bercakap-cakap jo hita. Nga lam godang persoalankon nimmu. Laos aha pe taho idokkon ho, ise do menyelesaikan persoalanmu? Ho. Alani do, jangan mau tertekan, jangan mau gelisah. Unang oloi hatop matua alani persoalan i. Bah, adong do jolma hatop matua alani persoalanna. Baca ma songon, karas dope manang na dang buti, cocok dope manang na dang. Sipareso na be na be ma bah. Abe, bah tu angka sintua pe dohonon do bah. Anggo pangidoan ni ruas on godang do. Alani jangan gelisah sintua nami. Menyalalah. Kan i do tu alu tu. Hita do menghibur hita, ndang adong na asing. Nga hudok nangkin parjolo, Tuhan adalah penolong kita. Jangan tertekan, hai jiwaku. Bah, oloan bo ho alani. Ai anggo parsoalan i nga pasti be. Las boha i paburju-burju ho, torus do adong i. Nga hudok nangkin i, ro ho tu gareja on anggo pikiranmu nian unang adong parsoalan. Hape tingki marendeng ahu bereng nangkin i, suara ni on, so binoto na tor ni main tu dongan na buti. Asa bereng hamu. Jadi godang do torus menekan. Jadi bah, oloan bo ma ho susah alani. Jangan mau. Jangan mau tertekan, hai jiwaku. Lalu yang paduahon resep ma asa mura, asa boi hita, nyanyikanlah Tuhan setiap pagi. Ama jo, aha ma ende manogot na i sidung ho? Ajo, aha ma ende? Jujur. Hamu mamboto i. Mazmur 59. Ndang pola hudok. Tetapi aku mau menyanyikan kekuatan-Mu. Pada waktu pagi aku mau bersorak-sorak karena kasih setia-Mu. Sebab Engkau telah menjadi kota bentengku, tempat pelarianku pada waktu kesesakan. Hape? Intor endem sinangkiningan i ma endehon manogot na i. Unang ipikiri na asing. Hape? Bereng ma Tuhan. I ma. Jadi holan ro na mangarsak i, bereng ma dompak Jesus na di ginjang i. Tabo do? Ai molo nga Jesus i endehon ho manogot na i, sae do sude parsoalan i. Au ndang huboto da, jujur ma jo hita angka amang. Holan ibereng ho inanta, ilompit tanganna manogot na i, di podoman i, boha do perasaanmu? Boha, godang dope tuntutanmu? Molo godang dope tuntutanmu, berarti ho do ingkon bertobat. Manang aha pe tangiangna molo nga binereng ibu-ibu? Tuhan, kuserahkan suamiku, anak-anakku hanya ke dalam tangan-Mu. Terpujilah Engkau, Tuhan. Amin. Bah, malobok tartokmu. Bah, iserahkan poang. Dia ma tumagon. Dungo, hon na modom. Jadi naeng dohononku, isi do angka inang. I hamu do resep i sude. Holan tabo senyummuna i, tabo endemuna i manogot na i, rumah tangga pe tabo do. Asing ma jo amama na so olo bertobat, anggo i ndang tardohi manang na dia pe. Alai hamu ma. Au sai olo mandok songon on, au sai hudok do i jamitangku. Molo ndang ala ni angka ibu-ibu on ndang selamat be rumah tangga on. Toho do angka amang? Au nang pola sai songon na maol hamu mamangkulingi. Suarami pe nangkin jago, na jago do inanta paborhathon ho na sogotan. Coba jo molo ro inanta on asa ro ho tu gareja. Toe ma, gareja i ma ho torus. Wah, hansit do roham. Ba i ma, alai. Apalagi tu dirijen nai nangkinean. Ison do inantana. Tabo baen panggoyang i tak mida. Ninna do buti. Semangat ma. Nga be. Oleh karena itu rumah tangga setiap ibu nyanyikanlah Tuhan setiap pagi. Amin. Sae do parsoalan. Molo ndang sae hona ma na so bertobat da. Oh, pulang. Nyanyikan Tuhan setiap pagi. Daong menasi asa tenang. Ndang adong be resep manang aha. Naeng dohononmu awet muda ho, nyanyikan Tuhan tiap pagi do. Laos-laos pe ho fitnes dohot dia tuan nami, laos i do parselesai ni anggo so nyanyion ho Tuhan. Alani resepna, nyanyikan Tuhan setiap pagi. Na patoluhon, hidupmu harus tetap menjadi kesaksian. Bereng hamuna ma Mazmur 124 ayat 8 na i. Nga ro sude na maol i, idokkon ibana Tuhan adalah pertolongan, i tor sahat do ibana tu sada titik. Mazmur 124 ayat 8. Boi dijaha hamuna nuaeng, manang baen jo disi jo. Ise do multimedia. Oke. Sada, sude hita manjaha da, sada, dua, tolu. Ianggo pangurupion di hita, di bagasan goar ni Jahowa, sitompa langit dohot tano on. Bahasa Indonesia na do sebetulna on tabo. Boi bahasa Indonesia? Bisa, coba. Mazmur 124 ayat 8 yang tadi. Bahasa Indonesianya. Oh, toe, handphone nama buka handphone, molo orang. Oke, sudah nih. Sada, dua, tolu. Pertolongan kita ada dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin. Sian dia idokkon ibana on, dia menderita, dia susah, ibaba ni na naeng mangangat ibana do ibana, alai barani ibana mambaen satu keputusan iman. Pertolongan kita hanya ada di dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Na naeng dohononku, ndang boi maoru kualitas ni ngolu ni halak na porsea, atik pe diadopi sitaonon. Abe? Kita tidak boleh berkurang kualitas ni ngolunta atik pe taadopi angka sitaonon di bagasan ngolu on. Ingot, kalau Tuhan menemanimu di garis start, Tuhan yang sama akan menunggumu di garis finish. Amin. Kalau Tuhan menemanimu di garis start, yakini Tuhan juga akan menunggumu di garis finish. Antong mulai, yakini pertolongan Tuhan i sian saonari dan di akhir juga nanti pertolongan Tuhan itu adalah pertolongan yang nyata. I do umbahen na ndang boi luntur kualitas ni ngolu ni halak na porsea, atik pe iadopi sitaonon. Boha, maoru ma haburjuonmu ala ni arsak? Maoru ma kualitasmu sebagai halak na porsea ala ni sude angka parsoalan ni ngolu on? Jangan mau. Jaga wibawamu. Molo hubuat contoh tuson agak negatif, unang jo muruk hamuna da. Hea do ibereng hamuna biang na balga marbadai dohot biang na metmet? Coba, kalau anjing besar dan anjing kecil berantem, yang paling kasar yang mana? Anjing kecil. Tapi lihat bagaimana reaksi anjing besar. Holan diharat ibana pe ulu ni biang na metmet i selesai do. Alai bereng ma wibawa ni anjing na balga i. Soarana do ibana berwibawa. Sahansit-hansitna ibana munsungna i manggeser anakna i. Bereng hamu do, ijaga do wibawana? Ijaga. Jaga wibawam, kawan. Unang ala ni sitaonon, ala ni parungkilon, ndang ijaga ho ise ho. Bah. Torushon ma na marari Kamis on. Na marpunguan on. Nang mundur. Ate amang da. Hubege opat i so punguan amat e. Torushon ma marsiadu burju ma hamu si. Ingkon lam patubu panindangi on. Ndang adong nasib. Tuhan, Biarlah nama-Mu semakin dipermuliakan. Alani i hututup ma jamitangkon sian 1 Korintus 15 ayat 58. Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh. Jangan goyah. Giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Amen. Ulaon ma haburjuon torus, jaga hadirionmu, berdirilah teguh, jangan pernah goyah. Tuhan adalah penolongmu. Amen. Martangiang. Marende ma hita. Mauliate Tuhan. Ndang adong boi parungkilon manang aha pe taho na boi mangorui hadirionnami songon na porsea. Molo parpsalmen i barani mamereng parungkilonna i sian Ho, songon i borat diadopi ibana, alai ndang mandele ibana, tapi dia tetap kuat dan teguh. Rap ma hami marpanindangi songon parpsalmen i, jikalau bukan Tuhan. Molo ndang Ho ale Tuhan, ndang adong na boi hupangasahon hami manang aha. Godang do angka na maol na paet huadopi hami, songon ngolu ni parpsalmen i, sai hira naeng diharat portibi on nama hami. Sai hira naeng diaumhon banjir ni angka parungkilon i nama ngolunami. Bahkan Tuhan, nunga tarjorat hami dibaen jorat ni portibi on, alai dipalua Ho do hami sian i. Topot ma ganup rumah tangga on. Kami masing-masing memiliki pergumulan yang menghimpit hidup kami. Tapi kami yakin dan percaya, jikalau bukan Tuhan, kami tidak layak untuk hidup hari ini. Jikalau bukan Tuhan, kami tidak sanggup berkata-kata apa-apa pun hari ini. Bersama dengan pemazmur ini, kami melihat sebentar ke belakang akan perjalanan kehidupan kami, di mana Tuhan menyatakan diri-Mu dengan karya-karya besar-Mu, sehingga tidak ada hal yang perlu kami sombongkan hari ini. Kami harus hidup dalam kualitas kerendahan hati, karena kami tahu, jikalau bukan Tuhan, tidak ada yang bisa kami andalkan. Paloas ma hami nang marpanindangi, hanya Tuhanlah pertolongan kami. Ndang adong na asing. Kami tidak mau mengadu ke dunia ini. Kami tidak mau meminta pertolongan kepada kekuatan apa pun. Bahkan harta jabatan apa pun yang kami miliki itu tidak akan sanggup menolong kami. Hanya Tuhan yang sanggup menolong kami. Tatap ruasMu, Tuhan, ganup marsadasada. Godang na pinarungkilhonna, godang angka sitaononna, godang angka na hansit di ngoluna. Tuhan adalah pertolongan hidup kami. Alani i urupi ma nasida. Pamonang ma sude ruas ni huriaM on sebagai suami istri di tengah-tengah keluarga, asa mardame sonang rumah tangga i. Kami hanya mau melihat dari sisi Tuhan sebagai suami, akan melihat istrinya, anak-anaknya, rumah tangganya dari sisi Tuhan, sehingga segala kelemahan dan kekurangan akan tertutupi dengan kehadiran kami yang berangkat dari sisi Tuhan. Sebaliknya, istri juga seperti itu. Alani jumpang ma rumah tangga na dame. Kami juga melihat persoalan ekonomi kami dari sisi Tuhan. Kami tidak hanya melihat sisi kurangnya, tapi dari sisi Tuhan kami akan kuat dan dalam iman mengatakan, terima kasih, rasa syukur kami akan semua anugerah pemberian-Mu. Ai disarihon Ho dope hami sahat tu tingki on. Antong paloas ma hami Tuhan, mandalani ari-ari ni ngolunami untuk tetap berdiri teguh. Gabe panindangion ma ngolunami. Kualitas diri kami tidak boleh berkurang hanya karena berbagai pergumulan hidup. Tapi kualitas diri kami, identitas diri kami, komitmen iman kami akan semakin kuat. Deklarasi iman kami akan terus kami kumandangkan. Pasu-pasu ma sude ruas ni huriam on. Asa margogo nasida di ulaonna, di rumah tanggana, di sude angka na maol na niadopanna i. Pasu-pasu nang huriam na niuluhon ni panditanami dohot sude angka parhalado partohonan, angka sintua. Marsangap ma Ho Tuhan, marhite angka parsaoran di tonga-tonga ni huria on. Antong rampok Ho ma hami di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen.